Memang orang jegég konetan. Oh, memang orang. Tut, Tut, baca tawang, Tut, jegég, kéto, mani-mani memilih nak muani nah, kéto. Wawak nak sandang-srendeng kanggoang gén, kéto kan. Oh. Nak kéngkén. Nyanan yén ngalih nak muani, né penting ya bagus, apin sugih. Bang, apa? Wéh, lengkap adané to. Yén yang nyak diapin jegég, yang penting sugih. Eh, Li, masalah yang saya sombong, nah, Li. Ya, nak liu nak ngalih. Nggih. Ya, Li, saya nawang liu nak makasta, liu nak ngalih dayang, ah. Ya, nak agung. Nak Ida Bagus. Né, né dini, dini sancetan nama. Hampir ulung-ulung makapruk pesu gedé. Honoré telah di rumah sakit. Kok cara man honor kéto. Mantan. Gitu, nak boleh nang anak Ida Bagus. Bagus. Nak ngalih sih to. Yang agung. Apa agung? Nak agung sing nyak, nak Gusti, pernah sing nyak, masih sing nyak. Ada sing nyak, Din. Ah, nyanan yang nyak, yang kan tadi jero dah. Kan jero Ketut yang jero. Alah. Wéh, sing kéngkén. Yang penting kan jero Ketut nying-nying. Ah. Mana bikul lah. Mula lengah né, ini sing nyak di, ini nak suba urina, Tut, Tut, yang ngalih nak muani to, nah, Tut harus memilih nak muani to ané tegas. Beh. Oh, banyak cara pemimpin berwibawa. Oh, ya, tegas, karisma, ya. Karisma, karismatik. Kenyal bolone aja. Demen tuyuk-tuyuk. Ban, ban, yo. Ji, ya, apa tuni bo pajang meja bisa lalung nih, ban ini nih. Kan nggak tadi, ya, kalian nak muani to khusus nenu bajang-bajang harus memilih nak muani to kan tegas. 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 Ah, harus tegas, pasti nyanan kemo mai raga atur jak nu muani nyanan, raga bisa tegas, ya masih bisa mengajari kita tegas gitu, nawang kan. Oh. Li. Berarti yang tegas kan dengkik-dengkik terus, ah. Sing tegas tuh apa ada tegas? T. T. Terampil. Oh, terampil. Terampil memikat hati kita. Terampil dia merayu kita. Terampil memitra. Wah! Sing kan memitra, sing dadi memitra, mekape, mejudi, sing jadi jelek. Mejudi kasur, malah sing dadi. Mejudi kasur, nih, harus terampil. Tegas. Elah. Elah. Oh, kan elah. Ya elah aja raga-raga elah masih ngatur yo, ngajak orang ngatahin lali, beli ngatahin lali. Nya, ya ngatahin. Wah, gampang nih. Jelas. Makan, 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 makan. Jelas. Iya, tuh, nyen. Kan elah. Elah. Halo. Ya, kéto, elah nih, elah tuh, nak, ya, pang idang kepitung jak raga, kéto nawang, Li, pang sing nyanan di metunang, mesra di mekuran, mesra bot, nawang. Li pang nawang, kéto cara jani nak liu nu kéto, coba di metunang, bilang dah, telepon, nah, BBM. Oh, oh. Apa ya lakar bungut ngene, oh? Ngerepet men. Nih, suud ngecas power bank-e. Sekat kan liu jani terutama nu bajang-bajang harus antisipasi ngajak nu muani cara kéto, coba di metunang, kan. Bilang dah, marang kat, jet teket jumah, sret, bawa telepon. Ija né sayang. Bilang dah kéto, Bang, mau. Romantis, romantis, bilang bisa, bilang dah, telepon ganti bongol kupingan. Romantis, rombongan makan gratis. Coba, coba mekuran bisa mebading. Oke. Yén mekuran kan mula budang bading. Aja. Apa nih, nah? Men marang orang yén mekuran kan mebading. Oh, yén kenyel badingan. Wéh! Né kéto, karena né pang sing né, pang mesra itu tetap nawang, Li, pang sing cara yang kamu main ngaturang ayah, nyanan. Coba tetono, di metunang mesra, di mekuran sekarang. Oke. Kéto kan ngenyel. Nyikal kan ngenyel. Mu coba naik kan dah. Bolon bawa. Oh. Pang sing kéto. Oh, G, jani. G, G. Tegas, G. G. G paling penting. Oke. Di memek ngorin harus G. G, G. Gedé. Aduh. Oyong men kak sing laku, non. Beres, beres. Gedé. Gedé. Gedé agak glendok-glendok. Wah! Beli, gedé to sing kéto, Li. Gedé to kéngkén. Gedé awakné pang bisa nyaga raga. Gedé, gedé potongané kéto. Ah, ya carané jo, ya yén gedé awak, kalau kan gedé kenehné. Sing masuk kriteria apa, wong kuruk-kuruk gigi kan jeneng. Kak, sing ya masuk. Ah? Sing, Kak, sing masuk kriteria. Sing, engkén to, Kak, to. Bo piret, nah. Ah! Sing nyaman gedé, G. Oh. A, jani? A. Alep. Oh. Alep bagus. Sebenarné alep to bahaya. Jadi kéto? Alep to kan nengil-nengil tahu-tahu meju. Wah! Sing kéto, pang ya alep, pang ya anteng kéto, Li. Nek mobil. Ya, kan ada cuma yang nak cenik kéné polo. Nengil, mara bintang meju. Atau kan nak cenik. Ya cenik kan mekelé. Kan dadi raja, atau kan nak alep-alep berwibawa. Yén kéné jenang sing kanggoang né. Yén kéné. Oh. Yén kéné jenang né. Oh. Aduh, yén né dadi kurenan yang. Wuh. Coy, yang nya. Yén tolih. Beli uling penampilan. Ah. Sing nyidang ngajak gaya nuutin jaman. Awo, awo, awo. Yén tolih. Beli uling di gobané. Ya. Banyak latih. Ada. Kenyem manis dengan nyudang. Kadi idaman. Anak dadong-dadong. Pas, pas, pas. Dadong. Eh, yang kan belum tentu nak dadong-dadong kan belum tentu nyak ajak li, ya, saling kejang. Kadén ibané nyak kan nyerénéng-nyerénéng kéné, lemo semut. Beli sing nawang cara yang tuh nak kan yang bengorang bareng nak yang memilih milih tunangan. Mula saja nya dah raja. Apa masak? Apa masak? Masak. Hah? Aku masak. Aku masak pancén oye. Ih, pas badan polone. Mula saja Agung Ngasep bagus gati. Nanging sayang goban beli liunan gigi. Liunan ngorang geginan beli ngubuk sapi. Ah. Nanging sujatiné beli setata menarik hati. Pada mangupura kirang langkung nunas sinampura. Sembala, sembala, bala, sembala, oh, sama tara, misi bakso. Eh, cing wong-wong gendeng, geng. Sing kéto. Wani darang gula, uyang paling ling negara. Beli muani kalahang luung, tusing nyidang ngaé bagia. Wani darang gula, abe guling mawadah payu. Beli muani kalahang luung, yang penting beli kuat ngangkut. Kuat! Wani darang gula buah apa ngerujak yuk? Ah! Ini mula kak nemu lengah, nenek anak, kak, apa orang kak, yang senang-senang gitu? Mana juga yang senang-senang? Yén alih nenenin kak man yang dadi nganggo kurenan apa? Yén yang nganggo kurenan nak cagar mang. Mantu polos. Yé, mantu polos. Mujang ora. Ah, yang polos kan senengan ngejak sandal sing papak gitu. Ah, beli kadang tiang kula. Yang tuh nak lemah nawang lé. Yén yang mantu tuh, yén yang nganggo mantu tuh nak polos nawang. Engkén. Polos ya. Polos kengken. Orangnya bangun. Bangun. Jak mantu. Oh, polos. Polos. Orangnya pulas. Pulas. Polos, yén orang pulas melayu berarti sing polos. Oh, ini yang ngoni beli macam-macam jak yang. Yang kadang lima yang senang-senang kene sing cagar, oh. Lima jak yang ngocak tak, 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 tak. Panas. Tewas. Apa tuh? Tak, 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 tak. Belendir, belendir, belendir. Oh, belendir, belendir. Jadi cara barong nih ngocang. Nah, jangan kak orang yang nyerenang, nyerenang gitu. Nang sakit. Sakit tuh. Ya seling saut tuh. Hah? Seling saut tuh. Oh, lagu Kedri Tentang. Oh. Anjing kene lagune ya. Ah, setel malu, setel. Setel, setel. Ajak penabuh ya, penabuh, penabuh ikuti aja ya, ikuti. Nadanya, nadanya di B ya, di B. Kunci ada sing Sakit cerita. B apa? Di B, di B. B. Bungut, bungut. Ah. Kunci, kunci kol Inggris banget. Oh, lagune nah. Marada salaman, raga makurenan, nunas pesan beli bagus ngalahin tiang, aja magaé di kota. Aduh adi seman, dong janji pisan, adi kenyik kami beli dini jo magaé pangan hasilné lebihan. Nu biasa lah pesan beli bagus ditu kan ditu sing taén mulih. Aduh sibuk, sibuk beli dini sibuk. Gegaén beli dini matumpuk-tumpuk. Kan dibeli kapa-kapa bobok. Oh, sing taén bubuk. Ah. Pangida tiangé kapining beli bagus, gajah beli. Cara di pulau, né madang di bungut paoné. Anget beli ditu, demen beli ditu, tekan beli mulih, bulun beli, kedah tungkling ketungkling. Pilih-pilih ngalih umbin berarti, ada jakan di menganga. Om Sang Hring Sarwam Hring Ser Kalimantan ada soga. Ide ide beli kapining ati. Tekekang jengah begena. Apang tusing lima penyengker di jumah. Gembidang pisaga. Waduh. Nonton, nonton, tiang anak lanang mat Bali, yang sing kuat, oh, yang sing tahan, ngantosang beliné jumah. Yéning kéto ngadénang beli mulih, kanggoang jumah magaé. Jumah magaé? Oh. Gaé apa ané lakar jemak beli jumah? Tumpek carik beli ané duang tebih. Tumpek carik? Ah. Dong énggalang, dong énggalang. Wiréh carik beliné jumah ané gersang, ané samah pangantosang. Nagih embén, ya beli ada cerita. Ayang, ayang, ayang. Éngkén, éngkén, éngkén. Éngkén nih. Curiga yang ada yang gitu. Kok ada carik gersang sibak samah sibak? Yang nganggo nih. Coba pikir. Amat kasarné kok bisa gersang kok. Eh, lihat anak nu bajang. Eh, ya anak nu bajang lah. Dia beli gitu, karena mara yang bajang enak, beli mara kadén tiang senang seneng gitu.